Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj video no kuv yuav qhia nej xa nej txoj link ntais qhua mus rau nej tus qhua tshiab na, es kom nej tus qhua tshiab nws los rau npe ua hnab nyiaj nws thiaj li txuas tau ntawm nej mus na. Ces tom qab no kuv qhia nej yuav xa nej txoj link mus rau tus qhua tshiab seb xa li cas. Ntawm no kuv qhia cov me ntawv Nyab Laj xwb, tab sis nej txawm yuav muab pauv ua ntawv Amelikas, ntawv Thaib, ntawv Nplog, ntawv lwm lub teb chaws los nws yeej mus tib yam mus xwb na, mus tib lub pob, mus tib qho chaw mus xwb. Vim li ntawd nej txawm siv ntaub ntawv dab tsi los nej ntsia ntsoov kuv ua xwb, kuv taum qhov twg nej taum qhov ntawd xwb ces ua tau tas tib ntxiag na. Ces thaum nej mus txog hauv nej lub hnab nyiaj lawm nej yuav mus nias rau ntawm qhov uas lub tsev no no, qhov raj cum no na, lub tsev no na, mus nias rau qhov no na, tib nias rau. Ces zaum no nej ntsia uas saum toj no muaj ib daim uas muaj ib lub taub hau liab liab uas no lawv sau tias mời no na, lus Hmoob tias caw no na, caw no yom, caw phooj ywg no yom. Ces nej mus nias rau ntawm lub taub hau uas muaj tus me ntawv tias caw phooj ywg no na, tib nias rau na, tib nias rau. Yog no ces ntawm no nws yuav tawm ib qho tias sao chép đường dẫn no na, sao chép đường dẫn. Yog lus Amelikas ces lawv hais tias uas copy link no na, lus Amelikas ces hais tias copy link no na. Ces nej tib nias rau qhov ntawd na. Nej tib nias rau qhov no ces nej pom muaj ib kab me ntawv dawb dawb saum toj yom. Nej tib nias rau ces twb muaj ib kab me ntawv dawb dawb uas nyob rau saum uas nej saib uas saum no na. Nej saib saum no na. Ib pliag kuv tib nias rau ces tawm ib kab me ntawv dawb dawb saum na, nej ntsia ntsoov na. Tawm kab me ntawv dawb dawb tias sao chép no na yom, ces tau yom. Li no ces tau ces nej tawm plaws los mus na. Tawm plaws los mus ces nej mus tom Messenger no yom, nej los mus tom Messenger, Facebook no, mus hauv Facebook na, Facebook Messenger no yom. Lossis nej mus ntawm Facebook no mus los kuj tau no yom, yaub nej na. Ces nyob li ntawm kuv ces kuv mus Messenger no mus na. Ces nej yuav mus xa rau ib tug phooj ywg twg na. Nej yuav mus xa rau ib tug phooj ywg uas nyob, nej mus nrhiav nej tus phooj ywg uas nej tus qhua yom, nej tus qhua, nej tus qhua nyob li, nej tus qhua pom nyob rau no ces nej cia li xa rau xwb, ho tsis tau pom ces nej mus nrhiav, nej mus sau npe na. Vis dụ li kuv tus qhua yog kev npau suav no na. Thaum mus txog no ces nej yuav mus nias rau qhov uas sau sau ntawv no na. Tib taum tes rau na. Tib taum tes qhov sau sau ntawv no. Yog nej tib taum tes rau qhov sau sau ntawv no ces nej yuav muab nej tus ntiv tes nias twj ywm rau na. Nias twj ywm rau qhov sau sau ntawv qhov ntsa ntsais no, nias twj ywm rau tus duab ntsuab ntsa ntsais no na. Nias twj ywm muaj li peb plaub zais tej tseem tso plhuav na, nias twj ywm ib pliag tso plhuav na. Ces nws yuav tawm ib tug me ntawv dán no uas nyob rau sab laug no, sab laug kawg nkaus na, hais tias lo no yom, lo no na, lo no, ho me ntawv Amelikas lawv tias paste no na. Ces nej nias kiag tus me ntawv ntawd na, ces nej txoj link thiaj li lo laib rau ntawm no, nej thiaj xa laib mus rau nej tus qhua na. Nej nias nrawm nrawm na, nej cov qeeb qeeb nej tsum nias nrawm nrawm, nej nias tsis nrawm ces ploj na. Kuv nias nej saib na. Zaum no muab nej tus ntiv tes nias nkaus rau ntawm tus duab ntsuab ntsa ntsais no no ib pliag tso plhuav ces nias kiag rau tus dán saud na. Nias na, tso plhuav na, dán no. Nej nias tsis nrawm ces ploj na yom. Ua dua na. Nias na, tso plhuav na. Nias kiag tus dán saud laib na yom, laib na. Nej pom twb muaj ib kab me ntawv nyob rau ntawm qhov ntsa ntsais no yom, ces nej nias rau lub duab ntsuab tom tej no xa mus xwb na. Ntawm no yog txoj link yom, ntawm no yog txoj link, ntawm no yog txoj link, nej txoj link na, nej txoj link ntais qhua no yom. Ces thaum nej tus qhua txais laib nej txoj link no lawm, ces nws yuav mus nias rau txoj link no rau npe na. Nws yuav mus nias raws txoj link no rau npe mus no yom, ces kuv nias rau nej saib na. Lawv nias rau no ces nws yuav tawm ib co uas rau npe tuaj na. Lawv nias rau ntawm no ces nws tawm li no tuaj yom, ces lawv mus rau npe. Saum toj no yog nej lub npe na, saum toj no nej lub npe na, kom lawv tsis txhob kho na, txhob kho lub npe os. Lawv sau hauv qab mus xwb na yom. Lawv sau hauv qab mus xwb na, lawv sau hauv no mus xwb na. Sau no mus xwb. Ces lawv yuav sau mật khẩu no, kuv hais dua na. Lawv yuav sau lub npe no na, sau tus yam sij kab ce rau no na, mật khẩu no yom. Thiab lawv yuav sau txhua tsav txhua yam no no na. Lawv sau txhua tsav txhua yam rau tej no na. Kuv muaj ib zaj video qhia txog qhov rau npe tshiab no thiab na, ces zaj ntawd kuv mam ua tom qab, mas zaj no ces kuv tsis qhia na. Kuv qhia los txog qhov xaus no xwb uas qhov nej xa txoj link mus rau tus qhua xwb, vim nej ib txhia nej tsis tau paub xa txoj link mus rau tus qhua na. Ces thaum lawv los rau npe tag no lawv ua tiav lawv lub hnab nyiaj ces lawv txuas tau rau nej no yom. Lawv txuas tau rau nej os, ces lawv tso nyiaj ces nej kuj laib nyiaj paj txiaj ntsim ntawm lawv lub hnab nyiaj tuaj rau nej thiab na. Ces nej yuav xa link mus rau tus qhua, dai qhua ces xa li no xwb. Nej ntsia kom zoo zoo ces ua yooj yim kawg nkaus li xwb na. Vam thiab cia siab ces nej sawv daws puav leej ua tau na. Sawv daws noj qab nyob zoo os.